Selamat pagi, dokter. Selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu, Bu? Iya, dokter. Kucing saya bersin-bersin, dok. Oh, bersin-bersin ya. Oh, namanya siapa kalau boleh tahu ya? Cimol, dokter. Udah umur berapa ini ya? Udah apa ya, dok? Kayaknya Anda nih kalau boleh tahu. Oh, dirawat dari kecil ya? Iya, dok. Dapat dari kemana? Ada keluhannya apa ini kalau boleh tahu? Udah berapa hari ya? Kayaknya tuh ada 4 hari gitu, dokter. Bersin-bersin. Saya takut, kira flu gitu, dok. Makan juga ini sekarang. Batuk-batuk gitu ya? Iya, mungkin, dok. Kira-kira batuknya kalau misalkan biasanya itu keras, berdahak gitu atau bagaimana ya? Atau ringan kah? Atau gimana? Ini, dok. Ngoyo banget, dok, kalau batuk. Keras berarti ya? Oh, Cimo. Suka ini enggak apa kayak ada ingusnya gitu enggak? Dari hidungnya kayak keluar gitu. Iya, dok, ya kan. Kucel sama cuman, dok. Ini saya sering bersihin tapi tetap aja kelihatan ini. Tiap hari itu mesti ada. Saya kira emang flu dok ini, dok. Kemungkinan bisa jadi seperti itu. Kalau untuk makan minumnya bagaimana? Suka atau enggak? Ini kurang sekarang makannya agak kurang. Lesu ya? Iya, dok. Lesu. Ya, saya bawa sini. Enggak seaktif biasanya ya. Iya. Sekarang masih nggak mau dibilang ini, dokter. Nah, tidur. Kalau biasanya waktu batuk-batuk gitu suka bersin-bersin juga. Iya, dokter, kan tadi saya ini bilangnya bersih. Ya itu bersih lah batuk, dokter. Dokter, soalnya ini sama ya, saya maksa banget kalau batuk. Iya, itu bisa jadi kemungkinan itu batuk karena ada dahaknya juga, ada mukusnya, seperti itu. Kalau dilihat dari ini kemungkinan lesu juga bisa jadi demam juga. Jadi kemungkinan bisa jadi batuk. Kalau pada anjing biasanya dikenalnya sama kennel cough. Oh, iya. Gimana, dok, nih? Saya takut dari kemarin enggak ini, dok. Ya, mungkin perlu ada perawatan lebih lanjut ya. Mungkin kami periksa-periksa terlebih dahulu.